sa ku no, mane ku nos a bisa bo nos sa den pleno mood di karnaval. Mi ke men bo mes sa esaki ta temporada ultimo dos siman di karnaval pero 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 ta algo ta luna di amor. Un di februari no nos ta bay rush pa karnaval pero no trankilo tin Valentine's Day Valentine's Day. Y ku mi tin muchanan tambe di CKI kende ta esnan di Universidad di Aruba. Nos por combersa un poco riba locual ta un tremendo fundraiser cu nan tini tambe na caminda. Yes! Tin Raiseline hunto cu mi. Ban cuminsa cu bo. Con ta? Bon tardi. Bon tardi. Con ta? Con ta cu bo? Bon, bon, bon. Masha danki pa yuda nos cu e Tremendo. causa. Of course, you're welcome. Sigur, sigur, sigur cu si. Conta mi, bo tin un fundraiser tumando lugar very soon, so ta otro siman practicamente. Correcto, si. E ta un fundraiser cu CKI semper ta haci anualmente. Anto di berdad e e punto di esey of e proposito ta pa nos por yuda nos comunidad den e forma cu nos por mane studiantenan. En berdad tambe nos ke motiva nos studiantenan pa no solamente focus riba nan studies pero tambe focus den haci un contribucion durante bo estudio. Tremendo. Y toch esey ta algo importante, no? So e ta develop skillsnan den den e caso kinan pa organisa entre otro. Pa algun opleiding e ta relevante tambe en todo caso. Corecto. Sherry mes ta following OGM, dus e reinan ta full organization wise, dus Ok, ok. ta yuda hopi. Laat nos conversa cu Sherry tambe. Sherry, bon tardi. Con ta? Hallo, bon tardi. Masha danki tambe DCKI pa yuda nos cu e nos causa anto pa pa nos reach e hendenan di Aruba. Tremendo, tremendo. Opa, bin tiki mas cerca dje mic, Sherry. Yes, I'm algo here, así. I'm here. Yes. So, abo ta volg tambe locual ta e parti OGM, so this must be exciting. Mi ke mende parti di organisa, tin ke kokinan den otro. E ta algo hopi leuk. Sigur. Esaki ta aki mi di tres aña haciendo e cupcakes. Mi di tres, di cuatro aña Wow. haciendo e cupcakes. Okay. Ya, mi a cuminsa mi tempo den AFI mi ta kere si nos a cuminsa yuda. Despues mi a tende OGM, anto ya, nos a sigui yuda cu e causa aki. Tremendo. Esaki ta un di esun e causanan cu ta. Echt jaarlijk mi lo bisa di nos club. So e ta un di nos causanan mas grandi tambe. Tremendo, tremendo. Tremendo. E pa tur esnan cu ta puntrando, esaki ta un fundraiser, e ta designa na na ki tipo di proyectonan eigenlijk esaki ta bay? Ban pone asina. Corecto. Mane si ke aña aña aki nos a bisa boso kico nos ke echt purba di yega un meta un tiki mas grandi pa tambe por tin un outreach mas grandi. Aña pasá ku nos CKI Cupcake for a Cause nos a logra yuda dos stichting na Aruba. Anto esei ta ta Stichting Bob, right? Anto e otro ta Stichting Abo. Dus e ora einan nos ta ta echt focusing mas den cancer based foundations. Pero e aña aki nos a bisa nos ke bai pa cuatro diferente stichting anto e rei di einan mas specific focus riba studian riba hobennan di Aruba. Dus e reina nos tin Stichting Huntu, nos tin Orthopedagogisch Centrum, nos tin Stichting Verstandelijke Gehandicapten. Anto si, einan nos ta bezig ta yuda nan. Esei ta cuater stichting cu boso lo yudando e aña kinan. Esnan cu lo ke cumpra cupcakes, con esaki ta hinca den otro? E ta basta facil, loke nos a haci ta nos a haci un Google Forms, anto den e Google Forms nan ei bo ta djis fill in bo informacion, bo bo numero di telefon, bo nomber, cuanto cupcakes bo kier. Pero tambe nos a hasi un parti unda kompanianan por pone nan nòmber. Anto nos tin diferente kompanianan ku a bin yuda nos tambe kaba. Aktualmente nos ta bezig ta purba di logra e goal di 1500 cupcakes. Pero ya nos ta kasi halfway kaba. Ya nos tin 715 cupcakes going on. Anto di berdad nos a wak con diferente studiantenan di universidad mes a yuda nos pa cumpra, pero tambe diferente companianan. Nos a tin companianan mane Kini Kini, CMB, nos ta ta tin Santa Ana, Santa Ana, Botica Santa Ana. Botica Santa Ana, Garage Central. Dus nos tin diferente companianan cu echt a yuda caba, anto nos sa cu mas lo ke yuda, p'esey nos ta kinan. Ok, ok. Esey ta great, esey ta wak tambe cu companianan ta duna. Den e caso na response na esaki y e ta un win-win. Mi ke men di clientenan ta bin, bo ta regala nan cupcake. A mi ta algo tremendo. Dus compania cu ta scuchando, ya bo sta halfway caba, esan cu lo ke a bestel un shen, algo extra, un cincuenta, sigur nan por haci esaki siguramente. Esan cu no tin acceso na Google Forms, tin otro forma cu nan por cumpra tambe? Yes, of course. Nan por semper contacta nos via nos telefon. Esey ta, mi ta bisa kinan di habia. E ta 741 07 25. I nan bo ta djis manda nos un WhatsApp message anto bo ta bisa nos hey nos kier tanto cupcakes anto nos mester make sure pa fill in bo ordering list anto. Tremendo, tremendo. Mi tin Jennifer tambe hunto cu nos. Jennifer, bon tardi. Bon tardi. Con ta? Con ta como Jennifer? Bon danki, Daniel. Jennifer, bo rol den locual ta e parti akinan di e cupcake? Wel, mi rol ta eigenlijk in principio yuda nan anto encourage nan como studiante pa dun mee anto sigui engrandece Circle K University of Aruba. Tremendo. Circle K en todo caso tin rol fundamental vooral pa pa locual cu ta parti pa duna back na nos comunidad. No solamente Circle K pero Kiwanis as a whole tin esey como meta, ta duna back na locual cu ta comunidad. Dus esaki ta bo di cuanto biaha cu bo ta haciendo esaki? Wow. Mi a Ban conta. Mi a cuminsa como voluntario si mi no ta fout na aña 2013. Wow. Anto Okay, the rest okay. is history. The Na rest is history. 2019 mi a bira miembro, Aha. anto asina mi a continua. Tremendo, tremendo. Anto volunteer. E aikinan boso aim ta pa kuater organisashon, kual ta hopi hopi great mes. Ma trobe mas organisashon bosnan yuda tambe, mas nan por yuda e personanan efo. Dus bo wak e komunidat sostene bosnan, boso sostene e organisashon i asina ki nan tur kos ta Nechi den un nice synergy tumando lugar. Ya, básicamente e goal mes mi ta kere di CGI no ta djis pa yuda comunidad, pero tambe pa nos trece nos studiantenan hunto y nos hobennan, nos hendenan, nos volunteersnan hunto pa yuda comunidad, pa trece comunidad Tremendo, hunto. tremendo, Sí, sí, sí. amazing. P'esei tambe nos a haci un, nos tin un team caba di around mane 15 students, anto nos a focus pa no solamente tin studiantenan di Universidad di Aruba pero tambe tin algun di ipa cu tambe ta bay yuda. Mi mes ta di ipa, entonces e rei m'a motiva nan pa nan tambe join in. Anto nos a echt make sure pa nos tin studiante di tur facultad. Dus nos tin di Law, nos tin di AFI, nos tin di FHTMS, nos tin di Social work tambe. Dus nos a echt make sure pa haci un team cu tin diferente studiantenan di diferente facultad anto nan join in. Tremendo, tremendo. That sounds great. Hopi nice. Ta halfway caba shownan, dus nan falta di abo mes cu ta scuchando awor aki nan. Bo ke regala un ser special of bo sernan special. Tin tin hende cu tin mas cu un corazon, ke men trankilo. Ke men esaki ta bo oportunidad. Bo ta duna back na locual cu ta comunidad. Un un bia mas jan cu lo kier bestel, e number di telefon, e page tambe di bosnan pa nan por subi riba e Google Forms. Yes, nan por follow nos na Instagram CKI underscore UA, tur cos den capital letters, y si no tambe nan por contacta nos via e number 741 07 25 pa mas informacion. Y nos ta gladly to keep up with your orders. Tremendo, tremendo guys. Hopi hopi exito pa cu esaki y cu boso sell out tur boso 1500 cupcakes. Danki, masha danki. Thank you. Esey ta. Esnan di locual ta CKI Universidad di Aruba. Sa, tenemos te conta nan off the air, no? A tempo di nos tempo, nos a trae bola na mesa. Mi ta bisa bo, memories! Pero un tremendo causa sigur. E biaha nan ta pa yuda cuater organisacion. Asina ta ora bo cumpra bo bolo for di nan, bo sa caba cu bo ta yudando organisacionnan y asina ki nan tambe crea un bunita sinergia. Manera cu Sherry tambe a menciona, e studiantenan ta asina ki nan sinti con pa yuda locual ta nos comunidad y automaticamente e fundacionnan cu nan ta yudando ta duna back, duna back den forma di ayuda na locual cu ta.